yang keempat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba jemaah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dia berjalan itu jemaah, dia bertemu dengan seorang lelaki tua. Tadi perempuan muda seksi, ini lelaki tua lah muda. Dan fitrahnya manusia ini apabila dia bertemu dengan orang yang tua, yang renta, yang memerlukan, yang lemah, dia pasti akan merespon. Awat, kasihan ini tua, awat. Sehingga awat. Kasihan kan, rasa kasihan, dan itu fitrah. Kalau dia tidak ada, kalau orang tidak ada rasa macam itu, anggaplah dia robot kah, dia patung kah, gitu. Ketika Nabi SAW berjalan itu dia lihat ada seorang lelaki tua, dan lelaki tua itu juga sama juga memanggil-manggil akan Nabi Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Tapi Nabi tetap tidak menoleh. Nabi tidak merespon dan Nabi tidak melayan. Tapi Nabi tetap tanya Jibril, kenapa? Nabi tidak tahu. Kenapa inilah pertama kali dia melihat keadaan seperti ini. Sekali lagi kita ingatkan, sesuatu yang kita tidak tahu jangan kita buat-buat tahu. Kalau tidak tahu, kena tanya orang yang tahu. Jangan buat-buat tahu. Maka Nabi bertanya kepada Jibril, ya Jibril, itu apa? Kata Jibril alaihissalatu wassalam, teruskan perjalanan, teruskan. Jangan peduli, jangan toleh, jalan terus. Nabi tanya, siapa itu Jibril? Siapa itu? Maka kata Jibril alaihissalatu wassalam, inilah musuh Allah subhanahu wa ta'ala, iblis. Iblis. Kalau tadi kau menoleh, kalau tadi kau menerima sepanya, ya Muhammad, nanti percayalah umatmu ini mudah dipengaruhi ataupun condong hatinya kepadanya. Ingat jemaah, iblis itu sudah berjanji, bersumpah di depan Allah Subhanahu wa taala. Dia sudah bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika iblis itu dikeluarkan daripada surga Allah Subhanahu wa taala, dia buat permohonan atau tidak? Buat permohonan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah dihalau, buat permohonan lagi. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Dia kasih juga. Sifat Allah nih, kasih. Kita kalau kita sudah banci sama seseorang sampai dia menyakiti hati kita, terguris, terluka kita, hati kita diluka. Kalau luka di tangan sedikit nampak pula, boleh kasih buat nih hati kita luka. Kalau sudah terguris, kira-kira mau tinggal buka dia lagi? Mau lah. Mampus lu. Iblis bilang begini, wahai Tuhan, izinkan aku buat permohonan kepadamu. Mohonlah. Ada beberapa permohonan. Permohonan dia pertama apa? Dia minta umur dia panjang. Iblis minta umur panjang sampai bila? Sampai akhir, sampai kiamat, sampai tiupan sangkakala pertama, sampai itulah. Allah bilang, ya, Allah izin. Apa lagi permintaan dia kedua? Dia minta, ya Rabb, izinkan aku menyesatkan anak cucu Nabi Adam. Allah bilang, ya. Tapi ada di antara mereka yang dapat kau sesatkan, dan ada di antara mereka yang tidak dapat kau sesatkan. Jadi kita jangan sampai menjadi golongan yang pertama yang dapat disesatkan. Biar kita jadi golongan yang kedua yang tidak dapat disesatkan. Maka bagaimana jalan kita untuk menyelamatkan diri kita daripada kesesatan iblis ini jemaah? Kita kembali tadi mula-mula cerita tadi. Begini Nabi Muhammad SAW ketika dia dibelah, apa yang malaikat Jibril masukkan di dalam hati dia? Apa? Iman sama hikmah. Dua ini sangat-sangat menyelamatkan kita jemaah dunia wa akhirah. Iman ini boleh menyelamatkan boleh menyelamatkan diri kita. Tapi jemaah kena sedar, iman ini kata baginda Nabi ada pasang surutnya. Dalam riwayat yang lain, ketika pagi dia beriman, ketika petang dia kafir. Kinu maafir aku yo. Kata baginda Nabi, ketika petang dia beriman, ketika pagi dia kafir. Kinu maafir aku yo.
Ini menunjukkan jemaah, iman ini ada pasang surutnya. Maka kita kena jaga iman kita ini. Kita kena kawal iman kita. Kita kena mempertingkatkan iman kita. Bagaimanakah jalan mempertingkatkan iman ini jemaah? Hikmah, ilmu. Hanya dengan ilmu saja yang boleh mempertingkatkan iman kita jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita mau mendirikan solat fardu jemaah kalau kita tidak pernah belajar tentang tata cara sembahyang, kaifiat sembahyang, rukun sembahyang, perkara membatalkan sembahyang, syarat sah sembahyang, syarat wajib sembahyang, sunat sembahyang. Kalau memang kita dah tahu, kita cuma nampak saja perbuatan solat, maka sebab itu Nabi menggunakan istilah waqamas salat, mendirikan solat, karena solat itu mudah untuk ditiru. Oh berdiri, oh apa itu? Bungkuk, oh berdiri balik lagi. Oh, apa boleh dibaca? Tetunggang, sujud. Oh duduk dia. Oh balik lagi tunggang mah. Oh berdiri balik. Oh mantap, begitu rupanya saja. Perbuatan itu mudah ditiru. Tetapi bagaimana tata cara pelaksanaannya perlu ada ilmu. Bagaimana mau berpuasa di bulan Ramadan? Jemaah, ini kita sudah masuk Syaban, 3 Syaban sudah jemaah. Malam 3 Syaban sudah ini. Dah lama lagi Ramadan, tinggal berapa hari lagi. Begini Nabi Muhammad SAW memperhebatkan bulan Rajab dan bulan Syaban untuk apa? Menghadapi exam Ramadan. Maka sebab itu ketika masuk saya bulan Rajab, Nabi memulakan doa itu, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan ketemukanlah kami dengan bulan Ramadan. Maksudnya berkat itu berilah kami kasih sayang, berilah kami kekuatan. Untuk apa? Untuk membuat satu persiapan yang rapi untuk menghadapi Ramadan yang akan kami temui, insyaallah.